Yüzü şu an biraz patladı. Güzel bir oyunla dört tane. En güzel değil ama güzel. Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Dostlar, kesip araya girmek zorunda kaldım. Çünkü video montajını bitirdiğimiz zaman gördük ki sürekli Poco X3 NFC'ye Poco F2 Pro demişim. Kusura bakmayın. Yani böyle bir durum oluştu. Kafadan bu bilgiyi vermek istedim. Ne zaman ben Poco F2 Pro desem anlayın ki Poco X3 NFC demek istedim. Şimdi 4 telefonumuzun ses kalitesine bakacağız. Tabi şimdi burada ses kalitesine bakalım derken Poco F2 Pro stereo hoparlöre sahip. Xiaomi Mi 10 Lite mono hoparlöre sahip. Samsung M51 mono hoparlöre sahip ve OnePlus Nord mono hoparlöre sahip. Bu durumda tabii ki Poco F2 Pro'nun açık ara daha iyi olacağını düşünüyoruz. Şimdi ses kaydını buradan yapıyor. Şunu diyebilirsiniz, bunlar çok yakın, bunlar çok uzak. Evet, öyle bir durum var fakat buradaki ses daha net alınıyor. Buradaki ses biraz buna çarpıp buraya geliyor. O yüzden hemen hemen aynı şekilde sesi kaydedecektir ki zaten burada aslında sizin duyduğunuzdan daha ziyade benim söyleyeceklerim biraz daha önem arz ediyor diye düşünüyorum. Çünkü hani kayıtla normalde benim dinlediğim aynı olmayabiliyor. O yüzden şu an ben konuşarak size durumu izah etmeye çalışacağım. Şimdi ses karşılaştırmasına başlamadan önce ses ayarlarıyla alakalı neler var onları söyleyeyim. Öncelikle Xiaomi'lerle başlayayım. Mesela Xiaomi Mi 10 Ultra'da falan bunu yapmıştık. Bakın burada yine bir menü çıkıyor. Ama bu sefer Mi 10 Lite'da böyle bir sesle alakalı bir menü yok. Olmadığı için hemen ayarlar kısmına geleceğim. Ayarlarda olabilir. Şöyle bakacağız. Hemen ses kısmına geliyoruz. Ve ses kısmında şurada ek ayarlar var. Pardon, ek ayarlarda çıkmadı. Evet, ses efektleri. Bir tek burada bir ayar var. Fakat kulaklık takılı olmadığı için şu an hiçbir şeyi aktif edemiyoruz. Equalizer dahil aktif olmuyor. Mecburen bu şekilde bırakıyoruz. Bu arada yeri gelmişken bunu göstereyim. Bakın şu kulaklık ayarları sayesinde gerçekten harika ses veriyor Xiaomi'ler. Ve bu ayar işte bakın burada var. Mi 10 Ultra'da mesela bunu görememiştik. Mi 10 Lite'da ise bu var. Evet, yapacak bir şey yok. Bunu bu şekilde bırakıyoruz. Herhangi bir ses ayarımız yok. Geldik diğer Xiaomi olan diğer telefon Poco F2 Pro'ya. Bakın burada hemen Mi 10 Ultra'da olduğu gibi bir ses ayarı var. Ve şu vaziyette bıraktım. En güzel sesi çünkü burada veriyor. Peki bunun ses ayarlar kısmında herhangi başka bir şey var mı? Ona bir bakalım. Ses ve ses efektleri. Bakın Mi 10 Ultra'da olduğu gibi bunda da kulaklık ayarları yok. Mi 10 Lite'da vardı. Fakat bunda yok. Ve oradaki kısım hariç başka hiçbir menü aktif olmuyor. Yapacak da çok da bir şey yok. Bakın bir tek burada şöyle bir ayar var. Akıllı müzik. Ben bunu müziğe getireyim. Ama yok, bu en güzel akıllı tonda ses veriyordu. Diğer telefonlarda da böyle yapmıştık. En uygunu buydu. Çünkü müziğe göre kendi ses efektini ayarlıyordu. O yüzden bunu da bu şekilde bırakacağım. Teste de böyle başlayacağım. Herhangi başka bir şey yok ama kulaklık olayını göstermek istedim. Bakın kulaklık takılı değil diye belki çıkmıyor bu menü ama onda da kulaklık takılı değildi ve bu menü vardı. Fakat şu an bunda böyle bir menü yok. Evet, bunu da bu şekilde bırakacağız. Ama bunun böyle bir avantajı var. İşte şuradaki şu ses ayarı sayesinde harika bir ses veriyor. Zaten stereo olduğu için de büyük ihtimalle en güzel Poco F2 Pro ses verecektir diye düşünüyorum. OnePlus Nord. Bunda nelerimiz var? Hemen bakalım. Geldik ses ayarlarımıza. Nerede sesler? Büyük ihtimalle buralarda bir yerdedir. Olması evet burada. Bunda da bakın bu şekilde bir ayarımız var. Equalizer aktif olamıyor. Dinamik film müzik. Bunu film modunda bırakacağım. Çünkü yaptığım bu video klipteki en güzel sesi film modunda veriyordu. O yüzden film modunda bunu bırakıyorum. Müzik, dinamik gibi bir şeyi almıyorum. Bu şekilde bırakacağım ve böyle test edeceğim. Kulaklıkta müzik daha güzel ses verebilir. Ona bir şey diyemem. Fakat şu an dışarı verdiği ses konumunda film modu gayet güzel. O yüzden bunu da burada bırakıyorum.
Ve geliyoruz Samsung telefonumuza. Samsung telefonumuzda neler varmış? Hemen şuradan bir ayarlara gelelim. Düzelt. Evet. Ekran ses ayarlarımız burada. Ses dedik. Burası değil. Pardon. Ses kalitesi ve efektler. Evet. Burada da şöyle bir equalizer ayarı var. Hiçbir telefonda equalizer ayarı aktif değildi. Fakat bunda aktif. Fakat diğerlerinde aktif olmadığı için ben herhangi bir ayar yapmayacağım. Ve normal modda bırakacağım. Onun harici herhangi başka bir şey yok. Dolby Atmos var fakat kulaklık takılı olmadığı için aktif olmuyor. Bu ayarımız da bu şekilde kalsın. Öncelikle buradan başlayayım. En son stereo olduğu için buraya geleyim. Bu arada bakın ekran parlaklıkları ve sesleri komple açıyorum. Bütün telefonlarda. Herhangi bir soru işareti kafanızda oluşmasın. Şimdi OnePlus Nord'la başlıyorum. Samsung Mi On Lite ve Poco X3 NFC. Poco F2 Pro demiş olabilirim videonun başından beri. Artık o kadar Poco F2 Pro ile karıştırıyoruz ki bunu. Kusuruma bakmayın. Poco X3 NFC. Evet, stereo hoparlöre sahip. F2 Pro demiş olabilirim. Kusura bakmayın. Şimdi OnePlus Nord'la başlıyoruz. Kafadan şunu söyleyeyim. OnePlus Nord açık ara Samsung'dan daha yüksek ses veriyor. OnePlus'la Mi On Lite arasında gidip geliyorum. Şöyle bir bakalım. Birbirine çok yakın ama bir tık, bir gömlek OnePlus Nord daha yüksek bir ses veriyor. Tabii ilerleyen müzik kısımlarında yüksek ses veriyor ama güzel bir ses veriyor mu? Onu artık biraz daha ilerlesin klip, orada anlayacağız. Şu an için OnePlus Nord bu üç arasında çok yüksek bir ses veriyor ve geldik şampiyon. Hani daha başlamadan şampiyon ilan ettik ama bir dinleyelim bakalım nasıl bir ses verecek. Poco X3 NFC. Şöyle söyleyeyim, OnePlus Nord gerçekten Poco F2 Pro'ya çok yakın ses veriyor ve mono hoparlör olmasına rağmen, fakat Poco F2 Pro işte stereo, şuradaki hoparlör ana hoparlör kadar güçlü değil ama tiz seslerde bayağı aktif rol aldığı için hani basslar büyük ihtimal aynı olacaktır ama tizlerde hafiften bir gömlek OnePlus Nord'dan daha iyi gibi gözüküyor. Bu durumda ne oluyor? Şu ana kadar gördüğümüz 1, 2, 3, 4 gibi bir sıralama var. Hemen Samsung'la devam edelim. Bunlar 24. saniyedeler. Bunlar geri kaldılar.
Şurada Poco F2 Pro biraz kulak tırmalamaya başladı. Hani şu 40 ile 48. 50. saniyeler arasındaki kısımda biraz kulak tırmalamaya başladı. OnePlus Nord daha bir güzel ses veriyor gibi geldi bana. Bana öyle gelmiş olabilir. Bilemeyeceğim ama arada sanki böyle kayıtta tabii nasıl gözüküyor onu bilemiyorum. Benim kulağımla hissettim gerçekten. Biraz kulak tırmaladı. Şimdi bir devam edelim bakalım. Belki bana öyle gelmiştir. Bir sonraki müziklerde ne gibi durumlar oluşacak? Yani resmen kulak tırmalıyor. Samsung M51 dışarıya verdiği ses konusunda sınıfta kaldı. Yani kulak tırmalıyor, az ses veriyor. Tislerde de biraz böyle bağırmaya başlıyor. Garip bir şey yani. Çok olmamış. Samsung yapamamış bu işi. Hemen devam edelim. Buraya kadar. O az önce dediğim kulak tırmaladı biraz dediğim Poco F2 Pro buralarda durumu düzeltti. Gerçekten OnePlus Nord'a göre biraz daha iyi olduğunu gene ortaya koydu. Bakalım bundan sonraki durum ne olacak? Halen fikrim 1, 2, 3, 4. Kesinlikle Samsung 4. Yani en sonuncu Samsung. Samsung şu saatten sonra durumu toparlayamaz. Mi 10 Lite da tek hoparlör güzel ses veriyor ama OnePlus Nord daha güzel bir ses veriyor tek hoparlör. Zaten Poco F2 Pro stereo hoparlörün avantajını kullanıyor. O yüzden daha güzel ses veriyor. Ama tek hoparlör olsaydı Poco F2 Pro büyük ihtimalle Mi 10 Lite gibi olurdu ve OnePlus Nord'un gerisinde kalırdı. Let me go where I want you. You go away from me.
tam buradaki kısımdaki baslarda biraz cızırtı var. Hani bu kayıttan ya da hoparlörlerin ya da telefonların dışarıya verdiği bir cızırtı değil. Yanlış anlaşılma olmasın. Buradaki müzik seçimi biraz yanlış olmuş. Buradaki baslar biraz yani bu klibi hazırlarken bir hata yapmışız. Buradaki baslarda biraz cızırtı vardı. Onu kafaya takmayın diyorum. Evet, geldik sonuca. Kesinlikle videonun başından beri dediğim gibi Poco F2 Pro stereo olmasının avantajını bunlara karşı kullandı. Bazen durumlar olabiliyor. Stereo hoparlör olmasına rağmen mono hoparlörden daha kötü ses veren telefonlar olabiliyor. Fakat Poco F2 Pro böyle bir telefon. Bakın ya, Poco F2 Pro diyorum sürekli. Poco X3 NFC, yani gerçekten X3 NFC demek zor. O kadar alışmışım ki F2 Pro'ya, kusura bakmayın. Sürekli Poco F2 Pro dedim, biliyorum. X3 NFC, evet, X3 NFC stereo olayını burada masaya koydu. Öyle söyleyeyim. Fakat OnePlus Nord gerçekten mono hoparlör olmasına rağmen çok güzel bir ses veriyor. Bazı durumlarda gitgeller yaşadım. Genel toplama baktığımız zaman sallıyorum, 100 üzerinden puan verdiğimizi varsayalım. Bu telefon 100 alıyorsa şu an bu telefon 90 puan alıyor. 75-80 puan alıyor. Şöyle söyleyeyim, biraz abartı olacak belki ama ya hocam ne yaptın diyebilirsiniz ama 40-50 puan. Hani o kadar bir fark var arada. Şöyle söyleyeyim, 40 puan, 75 puan, 90 puan, 100 puan. Evet, böyle fark var arada. Durum bu. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Geriye bu telefonların bir tek kamera testleri kaldı. Şu ana kadar pil yaptık. Ekran testlerini yaptık. Zaten performans testleri de yapmış olduk. PUBG denemesi de yapmış olduk pil testlerinde. Evet, geriye bir tek kamera kaldı. Testi kaldı. Ses testi de bununla birlikte yapılmış oldu. Ve kamera testlerinden sonra olayı bitirmiş olacağız. Tekrar söylüyorum. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.